Hey, what's up guys, Gajuto here, and we're back to Sorrow and Alexis and Licorice. So, and yeah, this is the stock, I mean like a normal party, you know, where we should be with Alice, Yu-Gi-Oh, with Asuna maybe. So yeah, where we left off is, right now we chasing Medina. Because we don't know where she left off, but I think we got a lead here where we are right now. No, I got no stamina and my health decreasing a lot. Come on, can you go fast? So yeah, there's a lot of happening on the last video. And the lucky thing is I can get enough footage of like 20 to 30 minutes, so it's not that long, so I'm really glad. Demo. How should we go? だけど Can we just go in? 頼みます。I think this will be the last chapter of chapter 2. If this is the last chapter, hold on. Dude, there's no map. And I see that, as you can see above that, there's like a boss. I think that's a boss. That's what I believe. So and yeah, I'm back again to using one-handed sword. Oh crap, mi pepe. Tortilla. Okay, I already level 42, so it's not that big problem. Deflect that. This guy is so tough too. Level 30 and it hasn't died yet. Maybe it's kinda like mid boss. Okay. Come on. There you go. Oh yeah, I forgot I got this one right now. So I got a month more, like I don't know what you call it. What art? I kind of forgot. It's done. What's this? What is this? Kind of sketchy though. Well, let's try. Oh, we can open it. Oh, hello. Okay, hold on a minute. I'm sorry guys, there's someone calling, so I have to answer it. But it's okay, I've done with that. Now let's get back to the recording. I have to cut a lot of this footage of this video. Is it here? There's a way there. No, let's just explore first.
And then after that we go to the objective, okay? Because why not? We always do that in Corona and Fatal Bullet, right? And why not doing that in here too? Oh yeah, what's in here? Nothing? Dang. There you go. Nice. Woo! The snail! I hate this thing in real life too. Not like, it's just like disgusting, you know. I don't really like watching it. I got a heart slate. Oh, we are need to go here, huh? Well, what a coincidence. I think I already reached proficiency level. The 500? Oh no. Almost. Okay, alright. Don't mind me then. Yep, there's the chest there. What we got? It's just an incarnation. Rakshasa? Rakshasa? I think I already heard that something like Rakshasa. I kind of forgot though. Where? Yep. This is where we need to go then. Hirimida! Aite wa hitori da! Kakonde! 全方位から攻撃を仕掛けろ。やはり強いか。手を貸せ。キリト、これは私の獲物だ。そんなこと言ってられる場合か。相手は強い。協力して倒そう。ムカつく。Oh, let's go. It's not that strong though. Maybe I can kill it by, I don't know, 1 minute? Yeah, 2 minutes. It's not that. See? It already died. What? No? Not die yet? Yeah? There you go. Died, right? No! I want to grab that. And I can't. Dang it.無事か、メディラ。お前たちが来なくても私たちだけで勝てた。今のは聞き捨てなりません。私たちやキリトは本気であなたを心配しここまで来たのです。しかし現に私たちに負傷者はいません。数の利もあるため間違いなく勝てたと思います。そうですか。あくまでも自分に非はないというのですね。I don't know. Senpai, let's just put it behind. そうだぞ、メディナ。最近ずっと様子がおかしいから心配だったんだ。心配してくれなどと頼んでいない。けど心配するのは俺の勝手だろ。それでメディナ、あの人たちは一体。話すと長くなる。そうか。メディナはこの先に進むんだろう。もちろんだ。
他にもジャイアント族がいるはずだからな。俺たちも奥へ進む。一緒に行動しないか。メディナ殿、今は功績よりも全員で無事に進むことを優先すべきです。わかりました。では行きましょう。 Well, let's go. The strongest in the world. Which wall is it? Go deep into the corridor. Oh, are we going to the dark territory here? Are we? No. No, this place is so old and it's broken, alright. And this is like, oh, that's a clamp there. There's so many clamp there. There's so many clamp. やっぱり他にもジャイアント族が。でもあれ、どう見ても仲間同士で戦っているようにしか。キリト、あれを見て。カラント。その先よ、もう一つあるわ。あのカラント、何かが巻きついてますよ。あれはエルドリエ。早く救わねば。Let's go, boy. みんな、来るぞ。 Let's go. 我は、ジクジ。我こそが、我こそが最強だ。 No, you're not. I am the strongest.See? You're nothing compared to me.Hold on. I already touched that. Oh. It just cut off. Wari wa... Wari dake de wa... Kyoudai yo! Chikara wo kashite kure! Yakusoku shita dewa nai ka. Ichizoku wo... Giantzoku saikyou wo tarashime no tame...我ら兄弟はこの地でイウムどもに強さを証明し続けろと。やはりこやつはザクザの兄弟のようです。ああ、だが自分で兄弟を殺したことを認識していないみたいだ。ジグジ、お前の兄弟はもういない。ありえぬ。我ら兄弟は固いちぎりを交わしたのだ。死を迎えるまで共に戦い、共に敵を葬り続けると。本来はそうだったんだろう。だが兄弟はお前が殺してしまった。我が兄弟を。周りを見てみろ。そんな兄弟を。違う、我らは兄弟で最強だ。だが殺したのは我、我こそが最強では。本当に我が兄弟を。ありえぬ。最強は我ら、我が最強で我が。キリト、ザクザの時と同じだ。最強殺しとブラクトライトが崩壊しかけたまま。止まらない、迎え撃つだ。 Whoa. Oh, now they are rampaging, huh? It's on the rampaging.Oh, oh, oh, oh.
おお。おお。おも。おお。Okay, it's okay, it's okay, it's okay. Come on, Hazard. Nice. There you go. And he's dead. So fast. という強さですか。我は一体ジグジ、なぜ兄弟を殺したんだ。我は兄弟と共に強さを求めた。我らが最強であることを証明するためには兄弟をも支配し、我が真の強者であり続けるべきだと。支配？そう、支配だ。それこそが我と兄弟を結びつけるのだ。だけどその支配欲が自らの手で兄弟を殺すことになった。そのようだ。兄弟よ、すまぬ。我は、あんたら兄弟は十分に強かったよ。全員で来られたら負けていたかもな。そうか、やはり我らは最強兄弟よ。今行く。強敵だったね、キリト。Is it a glitch? 何か納得できないことがあるみたいだね。ジャイアント族は魔獣と同じようにカラントから生み出された。けどジグジと話をした感じ、あいつは明らかに俺たちと同じ魂を持った人間だった。ではカラントは人間をも生み出せると。そうだとしても、ジグジの過去や兄弟との記憶をどうやって作ったのかっていう疑問は残るな。ここで答えを出すのは難しいみたいだね。ええ、最高司祭様が関わっている以上、一筋縄ではいかないでしょう。とにかく今はエルドリエを助けましょう。エルドリエ、この状態は以前見たベルクーリさんと同じ状態だ。術式は確かディープフリーズ。どうやって解除できるのかな。私に任せてください。解除方法を知っているのか。はい、オートにいる時、念のためにとおじさまから教わりました。このディープフリーズは元老院で整合騎士を凍結していた術式でもあります。おじさまはディープフリーズ術式の解析を進めて解除術式を突き止め、シエータ殿を目覚めさせたそうです。さすがベルクーリさんだね。まずはこの木から切り離そう。そうだな。にしてもこの木、これまでのカラントとは段違いの大きさだな。もしかして前に言っていた大元となる存在がこのカラントなのでは。そうかもしれない。だとしたら周囲の根は南帝国中のカラントとつながっていることになる。こいつを切れば南帝国からカラントを一掃できるかもしれない。よし。キリト、それは種みたいだな。不用意に触らない方が。まあ、何の変哲もない種だな。まったく。アリスさん、それくらいじゃキリト君の好奇心は止められないよ。キリト、その種どうするの。俺には調べようもないし、オートに戻ったらカーディナルに渡してみるよ。正しい判断です。念のためこの木の一部も持っていこう。カーディナルに解析してもらえば詳細がつかめるかもしれないからな。さて、エルドリエを目覚めさせよう。アリス、頼む。わかりました。
システムコール。エルドリエ、アリス様、大丈夫か？無事みたいですね。なぜ彼らがここに？あなたを助けに来たのです。助けに？私はまた反逆者に助けられたのか？騎士であるこの私が。今はそのようなことに固執している場合では。死よ、私の無礼な振る舞いを許していただきたい。何を？私はアリス様に与えられた任務を果たせず、カセドラルにてこの者たちに敗北しました。その後、命を奪われることもなく、最高司祭芸家が撃たれるまで気を失っていた。キリトたちは騎士を傷つけるために小売教会へ反逆したわけでは。無論分かっています。だとしても、私が今こうして再び命を救われたのは事実です。So wanna judge my worthy? Yeah, why not? 俺を戦いで審判する。つまりそういうことだな。ほう、ずいぶんと物分かりがいいことだ。あんたとは一度戦っている。どんな奴かも分かってるさ。それじゃあ受けて立つぜ。お相手願おうか、エルドリエ。キリト！エルドリエに認めてもらうためにはこの方が早いって思っただけだよ。それにカセドラルでの戦いに決着はついていないしな。それなら僕も。ダメだ、俺一人でやる。俺自身も本気の聖豪騎士とどこまで渡り合えるのか知りたいんだ。だから一人で戦わせてくれないか？まったく仕方ないな。絶対に負けるなよ、キリト。We're going to duel. つもりだ。私が何を言っても戦うのですね。エルドリエを止めてくれるなら戦わないで済むかもしれないけど。無理でしょう。彼が頑固なのを私はよく知っています。きっと師匠に似たんだな。さあエルドリエ、決着をつけようぜ。はあ、準備はいいな、反逆者。Let's go, boy. 聖豪騎士エルドリエ新設数31、今度こそ貴様の意識を刈り取ってやろう。さあ始めようか。Just going to go all my attack, huh?Like that, okay. No one. Oh man, he's just blocking it. Come on. What do you want to do? Gotta block that. Come on.私を楽しませてくれよ。 Come on, come on, come on. Come on, let's go.I can. Right. Probably should damage him a bit. Oh, damn it. I don't want to. I do that. Maybe I'm going to. There you go.
So the first strike is nothing like, it's not hit anything. Yeah, alright. Come on. What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? Can do this. Bit? Okay, all right. There we go. Nope. So it's kind of like. Oh, he does that. Nope. Nope. Oh! My time. This is my third time use that. Come on, come on. Nope. Ah, dang it. It's done though. Done so. Yahari, tsuyoi na. Anta koso. Aratamete omoishitta yo. Seigou kishi no chikara wa. Kisama kara sono youna serifu o hikidaseru to wa.本気を出した甲斐がある。それでどうする？まだやるか？いや、これで十分だ。改めて剣を交えた今、貴様が信念のもとに剣を振るっていたと理解できる。そして私は貴様らキリトとユージオに感謝しなければならない。感謝されるようなことをした覚えはないけど。いや、貴様たちは真実を明かしてくれた。確かに氷協会の秩序を壊し、元老長と最高司祭芸家を撃ったのは大きな罪だ。だが民を兵器に変えるという恐ろしい所業に気づくことすらできなかった私の罪はさらに大きい。貴様たちが真実を明かしてくれたことで、私は騎士として正しく民を守る機会を得ることができた。だから感謝すべきだと感じたのだ。礼を言う、キリト、ユージオ。No thanks needed。別に礼を言う必要はないぜ。俺たちは一緒に戦う仲間だろ。あ、まったく、つくづくいけすかないやつだ。エルドリエ、あなたも成長しましたね。やめてください、アリス様。では一段落ついたところで聞かせてください。ここで何が起きたのかを。はい、ご存知の通り、私は報告を受けて南の回廊へ向かいました。報告にあった南の回廊での異常とはジャイアント族の侵入だったのですね。そうです。しかし安心してください、南の回廊は破られてはいません。信じがたいことですが、彼らはおそらくカラントから生まれたのだと思います。そうみたいだな。それでエルドリエはその後どうしたんだ？ジャイアント族を回廊から出さないよう彼らとの戦闘を開始した。奥へと彼らを引き寄せ、隙を見て回廊を崩落させ閉じ込めようとしたのだ。しかしそこで何者かが私の前に現れたのだ。誰です？わかりません。頭巾をかぶっており、顔も見えませんでした。ジャイアント族に囲まれながら、私はその頭巾の者と剣を交わしました。実力のほどは？聖豪騎士に等しい剣術です。そして奇妙な防護術を用いました。まるで見えない壁をまとっているような。剣はすべてその壁に弾かれ、結局私の攻撃は一度も奴の体に届かなかったのです。
神聖術、あるいは特殊な防具か。とにかく私はジャイアント族の猛攻と頭巾の者の特殊な攻撃に疲弊し、気づくと意識を失っていた。おそらくその際にディープフリーズを使われたのでしょう。ディープフリーズですと？しかしその術式は元老長と最高司祭芸家しか使用できないはずでは。心当たりがあるとすれば。ああ、飛竜でカセドラルを飛び立ったという謎の人物。飛竜を奪った者はディープフリーズを使えるほどの術者ということかもしれません。それだけじゃない。エルドリエはカラントによって捕獲されていた。俺たちもカラントに近づいたことはあるが、そういう状況に陥ったことはない。つまりその頭巾の者はカラントを使い、意図的にエルドリエを捕まえたということですね。ディープフリーズを使え、おまけにカラントを自由に操る術も持っている。とんでもない相手だ。しかしあなたが無事だったことは喜ぶべき事実です。ありがとうございます。ひとまず今回のことを王都の対策本部へ伝えよう。その後、王都に帰還した俺たちはカーディナルに一連の事件について報告、そして大元のカラントについてカーディナルに解析を頼んだ。あ、そうだ、これを渡そうと思っていたんだ。カラントのかけらかな。俺たちはカラントを捜索する中で、それぞれの根が一箇所に伸びているんじゃないかと考えたんだ。うむ、一箇所から全てのカラントを管理していると。そう、それで南の回廊に行った時、ひときわ大きなカラントを見つけたんだ。それが全てのカラントの核、コアとなるものだった。だから大元となるものはカラントコアと呼ぶべきかな。ちょっとカラミティプラントを略したままコアをつなげるの？お前は相変わらず物臭ですね。とはいえ私たちもいつの間にかカラントと呼んでしまっていますが。まあカラミティプラントコアはさすがに長すぎるし、それでいいんじゃないね、アスナ。うん、私もいいと思うわ。ともかくこのかけらは大元なる存在、お主の言うところのカラントコアのものじゃな。よし、解析してみよう。ふむ、どうだ。お主の推測通り、カラントコアが帝国中に伸ばした根から複数のカラントが作り出されたようじゃ。それじゃあカラントコアを切ったことによって新たなカラントが生まれる可能性は断ち切れたってことだな。うむ、ひとまずはそう考えて問題ないじゃろ。よかった。そうだカーディナル、もう一つ渡そうと思っていたものがあるんだ。なんじゃこれは。種？植物の種子か？それはカラントにできていたんだ。ほう、それは興味深いな。こちらは慎重に解析する必要がありそうじゃ。しばらく時間がかかるぞ。ああ、任せる。人海に突如品質したベクタの迷子冒険者たち、彼らはメディナを救世主と呼び忠誠的な行動をとる。その現象を不思議に思いつつ、俺たちはアドミンストレーターの真意をまとう魔獣を生む花カラントと魔獣の討伐を継続、最終的にはカラントの大元カラントコアを殲滅し、南帝国の平穏を取り戻した。その後メディナは接触することで冒険者たちを従える力を保有していることが判明。その能力で必ずや対策本部に貢献すると意気込むメディナだが、アリスは人を無理やり従える行為はやめてほしいと訴える。そんな中北帝国では失踪事件が発生。俺たちは調査とセルカたちの安否確認のためルーリットの村へ立つ。All right, so it's actually have been 1 hour in the recording session, but if you
realize that the video in this video is kind of short because I think I'm going to cut a lot of the conversation because you see at the end there, there's like wrap things up, you know, where you know when Kirito's talk about like you know, it's like a summary or something like that. So yeah, I hope you guys enjoy it, and see you guys in the next videos. Goodbye.